Mi tin gana di dirigí mi mes na tur e deklarashonnan òf mi tin ku yama nan disparatenan ku mi a sinta skucha den e dianan ku a pasa akinan pa motibu ku e gobièrnu a kai. Primeramente mi kier hasié duidelik ku pa Partido Red Demokratiko normasnan di bon gobernashon ta indispensabel pa apliká ora bo ta goberná un pais. Transparensia, integridat, responsabilidat, akontabilidat pa bo aktonan, inklushon, tur esakinan mester ta partísipe ora ku bo ta gobernante, ora bo ta un parlamentario, ora abo ta na kabes di e pais aki. Integridat, manera ku mi a yega bisa kaba, p'e gobièrnu aki i sigur sigur p'e gobièrnu di mep, Ta un palabra ku no ta eksistí ni den nan woordenboek. Ni den nan woordenboek. Es mas, ora nan bisa e palabra aki, hera nan lenga ta trompiká den nan boka, pasobra ku e ta keda nan grandi. Integridat ta algu ku ta hopi tempu kaba nos no ta mir'el den gobernashon. Transparensia ta di papia mes. Ta dos palabra ku e hende aki tin niun niun rèspèt p'e. Gañamento si. Gañamento ta e norma numero un di nos Prome Minister demisionario Evelyn Wever Croes. E ta gaña y e ta lubida. En sa di nada nunca. Asina mi por corda tur hende cu wala mi consa cu Gobierno a cay djaluna y e pregunta ta si e tabata un sorpresa. Pa bosonan di prensa e tabata un sorpresa, pasobra pa nos di Partido Red Democratico e tabata algo cu nos tabata spera masha rato caba. E ta practicamente e modus operandi di Evelyn Wever-Croes slash mep. This is what they do. Laga mi corda tur hende pa cuminsa cu e gobierno di mep por red. A bai mas largu ku esaki. Partido chikitu no ta wanta preshon. Esaki ta e moto di partido grandinan, tòg? Nos ke mandato apsoluto. Ya nan tur dos a mustra kaba kiko nan por hasi kuné. Pero e gobièrnu aki di mep Rais, na un prinsipio, apart ku ya a kuminsá ku e problema di LNG, medio ambiente, problema di hotèl Pabou i vários otro problema, di un prinsipio kada rato bo ta mira, Señora Evelyn Wever Croes bin dilanti cu señor Ursel Arends y Evelyn ta papia no. Gobierno ta stabil. Well, laga mi bisa boso algo, e palabra stabilidad a perde tur balor den boca di Prome Minister. Pasobra stabil p'e kier men simplemente manda gobierno cas. Manda gobierno cas strategicamente. Kibra su partner chikito den coalicion, boicote'le tur manera, nos a biba esaki den carni y hueso. Den e gobernashon anterior a kulpa Alan Howell. Minister presidente di gobierno a kulpa Alan Howell, partido por. Shownan, minister presidente kinan ta un hipokrita, pasobra señor Besaril ku ta gevolmachtigde di dje tabata hasi disparate na Hulanda i e tabata na altura di esaki. Dikon e tira gobierno abou? Dikon e rata e manda e gobierno kas? Boso sa kiko si el a hasi? Boso ta kòrda? Laga mi kòrda boso tòg pa tur esnan ku ta sufri di amnesia. El a pon'é bèk riba lista. El a but'é bèk riba e lista. Anto ora ku mi persona a bin dilanti ku e informashon, e ora e apses a bars, e blufein a kibra. En Hayele ta hasi nada otro ku mester hasi denunsia. Pero ainda mi mira señor Besaril bin korte. Bin paga pa su fechorianan. Esei ta ta motibu pa Prome Minister a tira gobierno abou, pero en tir'é. No, laga nos culpa Alan Howell y e tal Otmar-ing. Dos aña den gobernacion bo mester a bula afó. Dicon bo mester a bula afó? Eh? Pakico? Pasobra bo a priminti Marisol cu e ta bira minister of pasobra cu bo a haya sa cu bo ta bou investigacion? Ricardo Croes no bou niun investigacion. Señor Rudy Lampe ta bou niun investigashon. Niun kandidato di Partido Red Demokratiko ta bou niun sort di investigashon. Kuantu kandidato di Partido mep ta bou investigashon? Romero, Besaril, laga mi laga e dos ni, ta kansa hende. Kuantu kandidato di avp ta será òf ta bai será? E pais aki no por wanta e sorto di bada-badanan aki mas. Bo tin ku lanta for di soño, pueblo.